Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аоппозициа ахаҭарнакцәа уаанӡа адырра шыҟарҵахьаз еиԥш, Аҟәа аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа аизара мҩаԥыргеит. Атеатр аҿаԥхьа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аҿаԥхьагьы еизеит иҟоу аҭагылазаашьа зыгәҭынчымра аазырԥшуа ауааԥсыра. Акультуратә платформа «Гәыма» аҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит аҟазацәа злахәу ахәылԥазқәа. Ари аҭыԥ досу илоу абаҩхатәра ааирԥшырц ахьилшо акы акәны иҟалеит. Аоппозициа ахаҭарнакцәа уаанӡа ишырҳәахьаз еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа акциа мҩаԥыргеит. Уи аҟны атәыла ахада аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр имаҵура-хьы дахьиргьежьыз ишақәшаҳаҭым рҳәеит. Иазгәаҭатәуп ари акциа амҩаԥгаразы азин шрымамыз Аҟәа ақалақь ахадараҿынтә, атәыла аҩныҵҟа иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьазы инамаданы. Иҟалаз ахҭыс азы атәыла ахада идикылаз аӡбамҭа иақәшаҳаҭым 200-ҩык инарзынаԥшуа ауаа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еизеит. Дара имҩаԥыргеит амитинг. Уи иалахәын аоппозициа ахаҭарнакцәа, ауаажәларратәи аветерантә еиҿкаарақәа. Амитинг аартуа аибашьра аветеран Ахра Бжьаниа аицәажәараҿы иҳәеит дшақәшаҳаҭым аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иҭыԥ ахьыргьежьра. Ас еиԥш агәаанагара рымоуп иқәгылоз зегьы. Ҳԥеиԥш макьана иҟоуп, макьана ҳҳәатәы иҵегь иназго, ҳусқәа иҵегь иацызҵо ҳаԥхьаҟа аҷкәынцәа ҳамоуп. Изысҳәо, ауаа ршәаны, ауаа меизар ҳәа сшәон, аха абра игылоу акы иацәымшәашәоуп, ҳаԥхьаҟагьы акы иацәымшәашәоуп зегьы, иҵегь ауаа еизыжәбап, иҵегь еизыжәбап шәоуп, шәышьҭны ишәҳәарц шәоуп, аӷьараҳәа шәоуп, аӷьараҳәа Анцәа шәҟаиҵа. Иахьа арезолиуциа ҳадаҳкыло макьана аҳәара атәы сҭахӡам, аха иахьа иҟоу аҭагылазаашьа аҩыза ҳара мап ацәаҳкуеит. Ари аҩыза сара, Дмитри Дбар хаҭала сара улахь уџьымшь абауа ҳәа иара исеикагьы еимаҳамӡац, баба. Аха иара ус иҟазаргьы, иаргьы ихы идырыр акәын. Иара изыҳәан мацара ажәлар еилаҵаны, ари сара исыздырам, ари Анцәа иҟынтәи дылымбаазар, ари иара изыҳәан аԥсуаа зегьы ҳхы зақәаҳҵараны ҳзыҟои? Уахь игылоу аҷкәынцәа, арахь игылоу аҷкәынцәа, ҳара усҟан Амцахара, аруаа, егьырҭ, сыздырам, Аԥсны ҳәа ус ҳаиқәшәаны аибашьра ҳаицныҟәаӡомызт. Аибашьра хык еицҭаршәны абас акәын ҳашныҟәоз. Нас усҟан ҳара Аԥсны ҳахьчозар, уажә ҳара зегь ҳара ҳаилаланы аӡәы изыҳәан ҳхы ҭеибаҽны ус ҳхы ныҟәо ҳамҩаԥаҳгароуп. Аха иара ус иҟазаргьы, иахьа ҳара иаҳҳәоз змаҳаз ауаҩы изыҳәаны, са исҳәар сҭахуп, ас сара аамзы аахижьҭеи ҳаидгылара ҳмеизап, ҽакала, значит, ҳаизхәыцны ҳаицныҟәап ҳәа абри акәын ҳазҿыз. Аха ианамуӡа, ҳанатәарымба, уи сара иара апрезидент иажәақәа роуп уажәы сшааиуаз, схы иааҭашәеит иажәақәа, ҳатәарымбаӡеит, иҳәеит, ҳатәарымбаӡеит, иахьагьы ҳатәарымбаӡеит. Ари даара рыцҳара усуп. Убри аҟынтә, иахьа, уаҵәоума, уаҵәашьҭахьоума, иҵегь ажәлар, ара ҽазнык исҳәахьеит, ишәо аӡәгьы шәыҟаӡам. Иҵегь еиҳаны ҳаизоит, иҵегь даҽа зҵаарақәакгьы шьҭаҳхуазар акәхап. Иҟалаз ахҭыс аганахьала аиашара шьақәыргылатәуп, ари аус амҩа аиаша иқәҵатәуп ҳәа азгәарҭон ицәажәоз. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара» ахантәаҩы Кан Кәарҷиа иҳәеит акыр ажәалагалақәа шыҟаҵаз ишьақәгылаз аҭагылазаашьа алҵразы, аха ус дара ишырҭахыз ишыӡбамыз. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа» ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа амитинг алахәылацәа дырзаԥхьеит Ҟарачы-Черкесск Нхыҵ Уаԥстәылеи рҟынтәи ахатә гәаԥхарала еибашьуаз иҟарҵаз ааԥхьара. Анаҩс аҿагыларатә акциа алахәылацәа ирыдыркылеит аизара арезолиуциа. Аԥсны Ахада ишҟа идәықәырҵеит аделегациа. Уи иалахәын Витали Габниа, Зураб Кокаиа, Валери Маан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Убри аамҭазы Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа руалԥшьа нарыгӡон. Иара убас араҟа еизеит иҟоу аҭагылазаашьа зыгәҭынчымра аазырԥшуа ҳтәыла ауааԥсыра. Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа игылаз ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаҵо, аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа дарбанызаалакгьы ачҳареи аилибакаареи ааирԥшыроуп ҳәа азгәеиҭеит. ҳара ҳажәлар аӡә роуп, аӡәны ҳаҟан, аӡәны ҳаҟазаауеит. Еимакык, еиҿакык змауа аҭаацәарагьы ҟалаӡом. Аха аимак-аиҿак ҭынч мҩала, еиқәышаҳаҭрала иӡбатәхоит. Ус иҟан, ус иҟалароуп. Ҩыџьа ргәы еизынханы иаҳзеинымраалозар, нас иарбан ҳәынҭқарроу ҳара иҟаҳҵо? Уи зыӡбаша ауаа ыҟан, иҟалоит аринахысгьы. Абри аханатә аполитикала ҳхӡом ҳәа зҳәоз ииашан иалагеит, аха нас хәыҷӡак ирцәымҩахҟьеит. Зегь ҳгәы иалоуп, иҟамлароуп абас еиԥш иҟоу аусқәа еиҳарак аҳәынҭқарра знапы алаку ауаа рыҩныҵҟа. Уи аҭакԥхықәра зду, еиҳаны еиҵаны ҳәа акәӡам ишыҟоу. Адепутат иҭакԥхықәра нагӡаны идыруазароуп. Аминистр иҭакԥхықәра нагӡаны идыруазароуп. Абраҟа ииашан игәаҭан аидара еицеиҩаҳшар, ҳазҵаарагь ӡбахоит. Ус акәымкәа, даҽа ганкахьала аилибамкаарақәа ҟало, урҭ иакәым ала ибжьацәажәо, акы алаҳгап, аполитикахь иҳарҵәип ҳәа ихәыцуа, урҭ аперспектива рымаӡам. Аперспектива рымаӡам, избанзар, иҵаҵӷәыдоуп убри зегьы-зегьы. Згәы еизынхаз, изеилибамкааз апарламент иаҳәо акагьы аанамгозар, апрокурор ииҳәогьы аанамгозар, нас иҟалазеи, анаџьалбеит? Нас зтәы аанаго дарбану? Иарбан мчу маӡала абра зегьы иааины даҽакала амҩа иқәызҵарц зҭаху? Избан, изаҭахузеи абриаҟара ажәлар рыргәамҵра? Ажәлар ду абриаҟара уадаҩра иахьагьы изҭагылоу жәбоит, ари аковид чымазара иахҟьаны. Даара гәамҵра дуқәа цоит аҳәынҭқарра аҟынгьы ауаа рҟны, ажәлар зегьы рҿы. Ҳара ҳаиԥш иҟоу ракәын, аҳәынҭқарра дуқәа рымч ақәымхаӡеит. Уи хҭынҟьас иҟауҵошәа, ари хҭынҟьас иҟауҵошәа, нас уара иуҭаху алоугӡошәа аполитика аҟны уахь усс иамоузеи ари ахҭыс? Абра даара аҟәыӷара аҭахуп, ачҳара аҭахуп, аицәажәара аҭахуп, аилибакаара аҭахуп. Убри аҟынтә шәара иааиз шәхаҵкы сцеит, шәааирагьы иаҳәо убри иоуп. Абри ахаҵгылара аашәырԥшуеит. Ишахәҭоу ҳара иаҳзымӡбазар, аиҳабыра ирзымӡбазар, шәара иҳашәҳәо ишыҟаҵатәу. Апрезидент игәаанагара жәдыруеит, апрокуратура агәаанагара жәдыруеит. Макьана асуд аус ахь инаганы ахәаԥшра рмоуӡац. Ҩыџьа аҷкәынцәа лахьшроуа иӷәӷәаны уи аартны апарламент аҿы апрокурор хада далацәажәеит. Арҭ аамҭа рыҭатәӡами? Макьана иаҳдыруама ҳара иҵегьы аицәажәарақәа асудиацәа, аследовательцәа иахькылырго? Аминистр иҭыԥаҿ дшьақәдырӷәӷәазар, уи аҵаҵӷәы изҭаз апрокурор хадеи урҭ иҟарҵоз адокладқәеи роуп. Апрезидент ихы акагь ҭимҳәааӡеит. Закәан мҩала ицар ҳҭахызар, азакәан ацныҟәареи ахылаԥшра ӷәӷәа аҟаҵареи рылоуп, уаҳа даҽа мҩак ыҟаӡам аҳәынҭқарра аҟны. Егьырахь ажәлар шәхаҵкы. Ари иаҩызаӡам аусқәа аԥсуа жәлар еилдыргоз, еилдыргахьоу. Аринахысгьы аус уадаҩ шыҟамло агәра згода? Ҳзынеицәажәо, ҳажәлари ҳареи ҳаиҩшаны наҟ-ааҟ ҳгылоу аҩыза аҟаҵара аӡәгьы азин имаӡам. Аветеранцәа шәҿаԥхьа схырхәон. Шәара, шәагьԥынҵала Аԥсны хьчаны иааган иахьа ҳхәыҷқәа изызҳауа, абарҭ акахьы ԥеиԥшк рыманы икылсында ҳәа ихәыцуа шәоуп шәызегьы. Уаҩҵас ишыҟарҵалац еиԥш, ишыҟарҵалоз еиԥш, ҳабацәа, урҭ рабацәа, иаҭаххозар ара амчрақәа зегьы ыҟоуп, ҳлеидтәаланы ацҳаражәҳәаҩцәа аҭахызар иҟаҳҵап, ҳаицәажәап, абриоуп сара сгәаанагара хаҭала. Гәдоуҭа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳмилаҭ зегьы шамырԥшӡо. Ари ус ишьцыларашәа иҟалазар ҟалап, аха ажәлар шәахь схы нарханы исҳәо убриоуп, ветеранк иаҳасабала исҳәоит. Хәыҷык иаҳхашҭқәо ҳалагеит ҳаҷкәынцәа шьала-дала иаҳзааргаз ахақәиҭра. Ари ицәоугьы ауаа иақәшәахьан, арыцҳара ҟалахьан, ауаҩшьра ҟалахьан. Ара ргәы иалымсааит агха дуӡӡақәа ҟазҵаз, дара згәы нибархаз ракәӡам. Абра абыргцәа рхеилак аԥхьа инасыргылоит, сара аргама исҳәоит, убри анаамҭаз ишахәҭаз Ашыра ахьынӡаҟаз рҩыза аранӡа иҟамлар ҟаларын. Иахьа хәыҷӡак аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵап. Абра ҳара иаҳтәым аӡәгьы дыҟаӡам. Амнагьы абрагьы ҳаиеилаҳхуа аӡәгьы дыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Ижәдыруеит, ара ҳгәылацәа ирыхьқәахьоу ижәдыруа, убри аҩыза ҳмыхьрыз аҳан, хәыҷык аҽаанкылара, хәыҷык апату еиқәҵара ҟаҳҵап. Диашамзар Дмитри Сергеи-иԥа апрокуратура иаман, ирӡбеит, ишахәҭаз иҟарҵеит. Апарламент аҿы ихы ирӡбеит, иҟаз ижәдыруа. Уара инымаалашьа змам акгьы ыҟаӡам, еимаҳкуа акгьы ыҟаӡам. Акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, ҳажәлар, абзиара Анцәа ишәаҭәеишьааит. Ичмазарашәа иҟалазар ҟалап иара есышықәса, егьԥхашьароуп, аиаша ҳҳәозар, хәыҷӡак пату ааиқәаҳҵап, хәыҷык ҳааныҟәеибақәақәап, убыс иаҳа еиӷьзар ҟалап. Анаҩс атеатр аҿаԥхьа иҟаз акциа иалахәыз гәыԥҩык аветеранцәа атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа инеит аиԥылара далахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аҳәынҭқарра ахадеи аветеранцәеи реицәажәара ашьҭахь уи алҵшәақәа дырзааҭгылеит Витали Габниа. Президент нас выслушал, сказал о том, что мы будем вопрос этот решать в рамках закона. Дело находится в Генеральной прокуратуре, заведены уголовные дела. Если со своей стороны, там, непосредственно участникам что-то не нравится или считают, что дело ведут предвзято, он готов пойти навстречу, поменять следователей. И в конце концов есть возможность всегда подать в Верховный суд для того, чтобы это обжаловать. Вот на этом мы сегодня и разошлись. Анаҩс атәыла ахада иҿы иҟаз аветеранцәа акциа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы иԥшыз ауааԥсыра рышҟа игьежьит аиԥылараҿы еибырҳәаз рыларҳәарц азы. Амра Зарандиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы иҟоу аҭагылазаашьаз оппозициатә митинг иалахәыз ирыдыркылеит арезолиуциа. Исчерпали все возможности защитить свои законные права, оставляем за собой право на проведение акции протеста и проведение всенародного схода с требованием отставки президента Бжания, так как считаем, что он не в состоянии выполнять взятые на себя конституционные обязательства. 4 ноября 2021 года, город Сухум. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз ауааԥсыра ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы ргәаанагара рҳәеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан иахьатәи амш азыҳәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз ақәҵара, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иҭыԥ ахь иргьежьра, ҳәарада, шьаҿа ӷәӷәоуп. Оппозициа, ҳаргьы оппозициа шҳаҟан аамҭала. Ҳаргьы ус зны акы ҳҳәозар акәхарын, асгьы акы шырҳәо еиԥш. Аха зегь роуп, аҳәынҭқар дҳәынҭқарми, иара акы дахагылами, иара акы азыҳәан аҭакԥхықәра ихы иадимҵои? Ус анакәха, ари дызиргьежьыз иусура алҵшәа ахәишьеит. 13 телехәаԥшрала, аԥсуа телехәаԥшра интервиу аниҭоз, ицәажәара иаҳбеит, иҳаҳаит, еилаҳкааит. Иусура ахәшьара гәаҭаны, шықәсыки-бжаки ирылагӡаны, астатистикақәа иааигаз, абарҭ ацифрақәа еиқәиԥхьаӡоз, МВД усушьа, абарҭ зегьы азгәаҭаны, убри аҵыхәалоуп иахьа дызиргьежьыз. Ҳәарада, изгәамԥхоз ҟалеит. Аха иахьа абри ихы дақәиҭеит усҭгьы актәи ашьаҿаҿы. Уи актәи ипозициа наскьеигеит ауп иахьӡу. Нас ушьҭан иааидгылоит, аԥыза-министр дамха илықәгылоит. Нас иаргьы иааидгылоит. иерархиала идәықәлоит. Убри ҟамларц азыҳәаноуп аоппозициа аҳәынҭқар изирӷәӷәаша. Ҿырԥштәыс иаазгоит, ҿырԥштәӡам ари иахатәи ҳтелехәаԥшрала аҵарауаа рықәгылара. Сара даараӡа ахә ӷәӷәаны исшьеит Олег Дамениагьы, Валери Бигәааи рықәгылара. Иара убас ԥасатәи Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр арра инрал Мираб Кьышьмариа ицәажәара. Ари баша ихыҭҳәаау цәажәараӡам арҭ иҟарҵаз. Ари иаҵанакуа аҳәынҭқарра аинтерес ахьчароуп. Иахьатәи аԥсуаа ҳҭагылазаашьа азхәыцроуп. Сара сацәшәоит сыхәҭакахьала Карабах иаарыхьыз ҳахьыр ҳәа сшәоит. Азакәан иацныҟәароуп, иацымныҟәар ауӡом, азакәан зегьы ҳазыҳәан, ҳазегьы ҳзеиԥшуп, хашьароуп иацымныҟәар. Ушьҭа зегь иаҳҭаху убриоуп, аветеранцәагьы, уахь иҟоугьы, арахь иҟоугьы, зегь ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп, еибадыруа ҳауп зегьы, ари аҩыза ҟамлар акәын. Ианаҟалахгьы ушьҭа ари амитинг ҟаҳҵеит, аполитика ахьы иаҳгеит ҳәа уи азҵаара аӡбаӡом. Дара аҷкәынцәа иахьоума, уаҵәоума, уаҵәашьҭахьоума, аамҭа хәыҷык цар, уеизгьы еинышәароуп, усоуп аԥсҭазаараҿ ишыҟоу. Нас, аԥсҭазаараҿы иаҟамлац ҳәа акагьы ааӡам. Убри иахьа уаҩ измыриашо ҳәагьы акагь збом, ауаҩы ириашоит, ауаҩы иҟаиҵоит, зегьы ишаҭаху, зегьы ахшыҩ змоу роуп, зегьы аилкаара змоу роуп. Наҟ-ааҟ, иаха Мираб Кьышьмариа данцәажәоз даара сизыӡырҩуан. Ауаҩы гәык-ԥсык ала иҳәеит, абзиара ҟаларц зҭаху, аинышәара ҟаларц зҭаху, нас уигь дхәыҷым, дҳасым, аибашьра анцоз ҳаԥхьа дгылан, напхгаҩыс дҳаман, убри ииҳәазгьы ҳазхәыцны, акахьы ҳкылсып. Избанзар, абри иҳаршо, иҳарҵәиуа ҳалагар аҽеи иалҵӡом ҳаԥхьаҟагь. Убри азыҳәан аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит, ачҳара ҟашәҵа, есымша абас акы анаҟало, ажәлар еизыргоит, аџьабаа ддырбоит, уахьгьы, анахьгьы, арахьгьы иҟоу зегьы, апрезидент зегьы рзын дыпрезидентуп, ара аоппозициа рзы дыпрезидентӡам, апрезидент иҿы аус зуа идгыло уи иҿы дыпрезидентуп ҳәа анакәӡам ишыҟоу, зегьы даҳзеиԥшуп, зегьы аҽеира ҟалароуп ирҭаху, зегьы абзиара ҟалароуп ирҭаху нас, иаргьы аҵыхәтәантәи аамҭа шаҟа ус ҟаиҵо жәбоит, Урыстәыла дцаны, Москва, Кремль дыҩнатәаны, аӡәаӡәала аминистрцәа драцәажәан, ҳаԥсынра акахьы ҳазкылгандаз, акахьы ҳазцандаз ҳәа акы даҿуп, аамҭагь шыҟоу жәбоит иахьа. Аепидемиа, апандемиа ҳәа аниоу, ари епидемиаӡоуп, апандемиа, апандемиа ари ауаа нзырҵәо чымазароуп иара, ҳара ҳаасҭа 10-нтә, 100-нтә, 1000-нтә еиҳау аҳәынҭқаррақәа рхы рзышьҭымхуа анӡа инанагахьеит. Ҳара ас ҳалагар, лахьынҵа змоу милаҭӡам. Абри аибашьраан ҳшеидгылаз еиԥш, ҳшеивагылаз еиԥш, аибафара ҳаҟәыҵны, ҳаидгыланы ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа иаҳгап. Мамзар хәыҷык аамҭақәа цәгьахар ауеит ҳаԥхьаҟа, аурыс уахгьы-ҽынгьы ҳацхраауа, уи ҽакала дҳахәаԥшыр ауеит, хәыҷык абри ацхыраара иҳаиҭо урҭгьы ааныркылар аауеит, убри рзы аамҭа анцәа иаҳзааумган абра игылоуп реиҳараҩык аибашьра иалахәыз шәоуп, аибашьраан убыс анаҳҳәоз аан, ишәгәалашәо, шаҟа ибзиан ҳааз аибашьра ҟалаанӡа, знык аибашьра еилгандаз, уаҳа акагь ҳҭахӡамызт ҳҳәон, убри рзы аамҭагь анцәа иаҳзааумган, ишәгәалашәо, ҳхы ҳақәиҭны ишаҳҭахыз ҳаан, аха ҳхпату ҳзақәымҵеит ҳәа ҳҳәо, убри зегь аамҭа анцәа иаҳзааумган, зегь ҳаицәажәар, зегь ҳаизхәыцыр, зегь ҳаԥсацәоуп, зегь џьарак инхо ҳауп, зегь маншәалахоит, зегь ԥшӡахоит, ачҳароуп иаҭаху, аполитика алхны иҟауҵалакгьы ауӡом. Аполитика уи, нас, аполитикцәа бзиақәа аполитика иаҿызароуп, аха рҩыза аусқәа, аиӷарахь аус царахь алшо, уи аполитика алумхыроуп, ауаа инаурышәшәароуп. Убысоуп сара сшахәаԥшуа. Аиаша азыҳәан имариаӡам аҭагылазаашьа, ҳәарас иаҭахузеи. Сара исҳәоит, ас еиԥш ажәлар наҟ-ааҟ реиҿагылара, реиҿаргыларагь аус иашаӡам. Ари аҳәынҭқарра иахәаӡом, аҳәынҭқарра ԥхьаҟа иагаӡом, аҳәынҭқарра зыхьаҵаӡом. Ахада идикылаз ақәҵара шәаҳаит. Сара ус сгәы иаанагоит, арахьгьы анахьгьы иҟоу жәларык роуп, милаҭк роуп. Уаагьы иҟоу аԥсадгьыл азын аџьабаа рбахьеит, араҟа игылоугьы Аԥсны зҭаху, Аԥсны азын згәы былуа жәлар роуп, аԥсадгьыл зҭаху роуп. Убри аҟынтә убыс сгәы иаанагоит, акы, дыррала, ҟәышрала еидтәалан еицәажәап, акы акахьы инеип ҳәа убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Уи ада уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Иҟоуп абыргцәа рхеилак. абыргцәа рхеилак ианакәызаалакгьы аԥсуаа, аԥсуа милаҭ рҭоурых аҟны аҭыԥ ҷыда ааныркылон. Убарҭ рроль абри иахьа иҟоу аполитикатә, аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьаҟны убарҭ рроль еиҳау акагьы ыҟаӡам. Убарҭ убра рхы кыдҵаны, ражәа ҟәыш ҳәаны, ажәалагала ҟәыш ҟаҵаны, ирылабжьаны арахьгьы иҟоу, анахьгьы иҟоу ажәлар меиҿажьӡакәа, ҟәышрала ари азҵаара ӡбатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус егьыӡбахоит, уи ада уаҳа ԥсыхә ыҟам. Иара ус ахаҭара ҩыџьа-хҩык ирыӡбашаз акәын, уи уамак ыҟамызт, аха егьи даҽакала уазхәыцуазар, ара еизақәаз, еицәажәо, имҩаԥыргақәо уа зынӡаск иалахәымыз ауаа роуп иахьатәи аоппозициа аҟынтәи ауаа мҩаԥызго. Ирҭаху даҽа усуп. Уи ҳара ҳгәы иахәаӡом, абра игылоу ажәлар зегьы. Азакәан, уи даргьы ирҳәақәахьеит, уиаҟара цқьа агәра рымгошәа, егьиушәа, дара иҳардыруашәа рхы ргәы иаанагоит. Азакәан ҳацныҟәароуп зегьы, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ҳҭахызар, азакәан шызакәану ицароуп. Имҩаԥыргароуп изыхәҭоу, нас апрокуратуроума, аӡбароума, убырҭ роуп изыӡбо. Ҳара ара ҳаидгылан иаҳӡбаз дара акрыӡбеит, ҳара акраҳӡбеит, ус иауама? Аԥсуа ҷкәын Саид-Инаԥҳа Facebook аҿы имоу асоциалтә даҟьаҿы иқәиргылеит ифотосахьа «Шәаангыл» ҳәа аҩыра зну. Арԥыс ааԥхьара ҟаиҵоит ауаажәларра рыҩныҵҟа имҩаԥысуа аибарххарақәа аанкылазарц. Ари ааԥхьара асоциалтә даҟьақәа рхархәаҩцәа рыбжьара иақәшаҳаҭхаз рацәаҩуп. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Абҵарамза 4 Урыстәыла иазгәарҭоит жәлар ракзаара амш. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Ари амш символра рзыруит аԥсадгьыл абзиабара, еиуеиԥшым амилаҭқәа ракзаара, аҭоурых ашьақәырӷәӷәара ҳәа аҳәоит адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит милаҭ рацәала еилоу Урыстәыла ауаажәларра ахаангьы афырхаҵареи апатриотизми рыла иалкаан. Иахьа адунеи аҿы аҽыԥсахрақәа анырацәоу жәлар ракзаара акыр ихадоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны ҳаҭыр дула иазыҟоуп аиҩызареи аилибакаареи шьаҭас измоу аԥсуа-аурыс ҳәынҭқаррабжьаратә еизыҟазаашьа. Аслан Бжьаниа Владимир Путини Урыстәыла иқәынхо ауааԥсыреи аҭынчреи аизҳазыӷьареи рзеиӷьеишьеит. Абҵарамза 3 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Андреи Руденко дидикылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥснытәи аделегациа ахада, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Аиԥылараҿы Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы излацәажәараны иҟоу азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Ираклий Ҭыжәбеи Андреи Руденко иара убасгьы иазааҭгылеит хырхарҭақәак рыла еицырзеиԥшу ҩганктәи аусеицура. Ҳазну ашықәс 10 мз рыҩныҵҟа Аԥсны аҳазалхратә еиҿкаарақәа аҳәынҭқарратә биуџьет иаларгалеит 2 миллиардки 175 миллиони инарыцны аԥара. Аплан нагӡоуп 138% рыла. Ари аҟаҵарба иҳаҩсыз ашықәсазтәи 10 мз иаҽҳарԥшуазар, 705 миллион рыла еиҳауп. 2019-тәи ашықәс иадкыланы ҳахәаԥшуазар, 678 миллион рыла. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы асаит. Акультуратә платформа Гәымаа аҟны аус ауеит «Амра ахәыҷқәа» захьӡу асахьаҭыхҩы Сана Ҭарԥҳаи амҿазҟаза Адамыр Аршбеи рцәыргақәҵа. Уи аҟны еиҵыргоуп асахьақәеи акерамикеи амҿи ирылху амаҭәарқәа. Арҭ аусумҭақәа маӡас ирыҵоу аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Ауаҩы ари асахьа данахәаԥшлак, уи ианаҳәо иаразнак аилкаара ицәыуадаҩхоит, избанзар, аусумҭала уи зызку аҭыԥҳа лҟазшьа, лыҩныҵҟатәи лдунеи аарԥшуп. Уи аҿы автор лхы иалырхәеит еиуеиԥшым аԥшшәқәа, дара рызнагашьа, астиль абас иаԥылҵеит. Асахьаҭыхҩы Сана Ҭарԥҳа иара лзылкит илзааигәоу лҩыза, уи лирамш аҽны ҳамҭак аҳасабала илзыҟалҵеит. Уи алагьы асахьаҭыхҩы илҭаххеит лҩыза лышҟа илымоу лыбзиабара, шықәсылатәи реиҩызара дахьынӡахӡыӡаауа аарԥшра. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп автор егьырҭ лусумҭақәагьы. Ари аусумҭа асахьаҭыхҩы Сана Ҭарԥҳа иаԥылҵеит лҟазара ацҵара данаҿыз. Асахьаҿы иаарԥшуп аҵла, уи иагәылакуп аҭыԥҳа лсахьа, ари символра азнауеит ахылҵышьҭрақәа рымч. Абри акәын авторгьы хықәкыс илымаз. Ари ацәыргақәҵаҿы иаразнак улаԥш иҵашәоит амҿы иалху амаҭәарқәагьы. Урҭ аус рыдулара аԥсуаа жәытәнатә аахыс рнапы злакыз акәын. Адамыр Аршба дхәыҷы аахыс бзиа ибоит амҿлыхқәа рыҟаҵара, абжьааԥны уи баша игәы зызҭоз аус анаҩс иара изанааҭхеит. Иусумҭақәа рҟынтә ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп амҿлыхқәа рнаҩс аскульптура, арт-маҭәар. Арҭ зегьы раԥҵара автор ҷыдала дазнеит, иара ирылаиҵаз ахықәкы аадырԥшразы. Акультуратә платформа Гәма аҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит аҟазацәа злахәу ахәылԥазқәа. Ара, дасу илоу абаҩхатәра ааирԥшырц ахьилшо ҭыԥны иҟалеит. Ҳаплатформа ашәқәа ааҳартижьҭеи асахьаҭыхыҩцәа, аҟазара знапы алаку ауаа, абас рхала ҳара ҳахь иааиуеит, ирҭахуп ацәыргақәҵақәа реиҿкаара. Ҳара излаҳалшо ала ҳрыцхраауеит. Уажәы сани Адамыри рцәыргақәҵа ҳара даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, избанзар ара иҟоуп анаплыхқәа, ари даара хҭыс дууп ҳара ҳзы, иаҳҭахуп ҿырԥшыгас иҟаларц Аԥсны иқәынхо аҿар рзы. Ара даара иубартә улшоит еиуеиԥшым иҟаҵоу анаплыхқәа, аԥсабара аматериалқәа ирылху, зегьы Аԥсны ишыҟоу рхы иадырхәо, уи ҳгәы ҟанаҵоит даара. Амра ахәыҷқәа захьӡу ацәыргақәҵа иаҭаарц зҭаху рзы уи аартызаауеит абҵарамза 5-нӡа. Алина Кәартаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, абҵарамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 10-14, ҽынла 18-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс шәареи сареи ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.